Senti, siccome sono di un giornale femminile e stiamo facendo un'inchiesta sui maschi, permetti che ti faccio un'intervista? Comunque, tu sulu ci mancava oggi. Non amu fattu nenti. Abbasta ca n'annacamu a cura. Carmelo, cu ssa cucina, aiutati! Come ti chiami? Mangiaficu Filippu. Quant'anni c'hai? Assai nn'haiu, beddu. Sei maritato? Sì, cu to soru. O invece no? Ti dissi sì. Ti piace il mare? Nta pila mi lavu. E sai nuotare? Nto piattu cô broru. Ti piacciono i scogli? Ti pari ca era n'arancia mare? O invece no? Ti dissi sì. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Ma oggi bedda a tia cu ti ci puttau? Ti piace la scuola? A mia a maestra mi piaci. O il professore? Chiddu tu sbatti nta carina. Ti piace studiare? Sì, comu acchiappari soddi. O invece no? Ti dicu sì. Ti piace cantare? Nto misi i maggiu però. Ti piace ballare? A pistarici i peri ai cristiani. Ti piace giocare? I catti. O invece no? Ti dissi sì. Bravo, bravo, bravo. Bravo, bravo, bravo. Ma oggi bedda a tia cu ti ci puttau? Ti piace la donna? Certu ca mi piaci, chi t'u passu? Ti piace tanto? Picchì, ci sunu dubbi? A me mi dispiace. E di chi? Iu non staiu capennu. Sei un maschiaccio. Stai attentu comu parri, oh! Ti piacciono i maschi? Chi di chistu non capii? Mi stai fando impazzire. O caca ca ti nesci u culuri. Mi fai soffrire. A casa passa! Ti voglio bene. Ora ti dugnu un pugnu nto mussu. Non fare il cattivo. Scoffa ti dissi. Lo sai che ti voglio. E ci torna, oh. Amore mio. U capii, va. Ti voglio baciare. Ora ci dugnu un colpu a lavazza nta testa, iu fazzu iu. Stringimi forte. E chi mi tocchi? Levati di ccà. Non fare il monello. Allontanati, ora stu figghiu di inchiappatu, va. Ma che fai? Ma chi, va bene. Amore mio. Stringimi. Ora ci dugnu na palata. Baciami. Unu figghiu di sta oricchia. Ai! Levati! Ma che fai? Levati di ccà. Mi rovini. Vatinni. Ai! Mi stai rovinando. Ai, Vatinni. Ai! Ma che fai? Levati di ccà. Mi rovini. T'ammazzu. No! Ti causi mi sputtu. Ti causi mi sputtu. T'affucu! Unu figghiu dâ sucalora! Menu mali ca si nni iu! Cosa ti dasti na parata nta testa, oh! Carmelo! Portanni cchiù a cucina ca ccà janca oggi è!